Tutvustamme teille Tiia-Toometti Raamatut. Kaur, kõige noorem vanem vend. Me loemme sellest raamatust erinevaid katkendeid. Raamat räägib ühest toredast perest. Raamatu peategelane on väike poiss Kaur, kes on peres kõige noorem, kuid raamatu lõpus saab temastki vanem vend. Head kuulamist! Vendade asjad. Vendade toas on kõik seinaääred riiuleid täis. Riiulite on raamatud ja muud asjad. Need muud asjad ongi vendade toas kõige huvitavamad. Kõige madalamatel riiulitel ja laudadel sisavad vendadel juhtmed, traadid, raadiojõpid, lambid, jootekolvid, plekkitükid, liimituubid, taskuarvutid, makid, kassetid, patareid, fotoaparaadid, filmid, pinsetid, suurendusklaasid, taskunaad, käärid, tangid, viilid. Neid asju kasutavad vennad iga päev. Veidi kõrgematel riiulitel asuvad ruubikukuubikud, margialbumid, mündialbumid, mälumängud, osavusmängud, kivide kollektsioonid, nätsupaberite kollektsioonid. Neid asju kasutavad vennad harvemini. Kõige huvitavamad asjad on aga päris üleval laeval, kuhu Kaur kuidagi ligi ei pääse. Nelja mootorrattaga mototrekk, pappist tehtud indiaanlaste küla, mudelautod karpide sees, kokku liimitud raketi- ja lennukimudelid, valgest plastmassis suur purjelav ja neli karpi saksa elektrirauteid. Neid ülemisi asju ei kasuta vennad ise peaaegu kunagi, aga Kaurile mängida ka ei anna. Hirmud. Hirme on igasuguseid. Toahirmul on tolmuime ja vundav hääl ja pikk looklev torukae. Just nagu otsiks näljane lohe, millega täita oma tühja kõhtu. Toahirmu eest läheb Kaur kööki ja tõmbab ukse kinni. Õuehirmul on naabrite krantsi roosa keel ja teravad valged hambad. Õuehirmu ajab hambad irevile ja uuriseb nagu hunt. Punamisikese muinasjutus. Õuehirmu eest jookseb Kaur kodutrepile ja vajutab mitu korda kellanuppu. Õhtuhirmu eest ei saa Kaur aga kuhugi põgeneda. Õhtuhirm hiilib välja ema ööga pealt, siis kui Kaur on juba pestud ja voodis teki all. Kaur saab ainult ema happi hüüda ja seda ta teebki. Vanaema maja. Vanaema maja on maal, jõe ja metsa lähedal. Varem elas selles majas aasta läbi vanaema, aga nüüd on ta surnud ja maja talvel tühi. Seest suvel on vanaema maja elanike täis. Suvel elavad vanaema majas Kaur, Siim ja Priit oma ema ja isaga. Veel elavad vanaema majas kärbsed ja sääsed. Kärbsed ja sääsed on väga tülikad elanikud. Sahvris põrandal ja seinte vahel elavad hiired. Ema ei salli hiiri, sest hiired nakitsevad salaja juustu, rasva ja muud toitu. Muidu on hiired päris armsad. Suvisid uuelanike on nii palju, et kõiki ei jõua üles lugedagi. Sumisedes lendab metsmesilane, tarkem on tema teelt kõrvale hoida. Lepadrinu laskub otse käe peale, 1, 2, 3, 7 täppi. Rohutirt siristab aianurga kõrge seinas, pääsukesed voorivad kuuri ja uue vahelt. Kõigil suveelanikel on oma kibekiired tegemised. Muna. Munakujuline muna on tore asi küll. Kuur ümber, kuural nahk, nahal munavalge, munavalge sees munakollane. Selle munakollasega on lugu kõige imelikum. Kui kana istub kaua aega munade peal, muutub munakollane elusaks tibuks. Tibu toksib nokaga munakoore katki ja tuleb kooresest välja. Kaur on maal tibusi näinud. Veeresid nagu kollased sulepallid mööda õuemuru ja siutsiusid. Poest ostetud linnumunast ei ole tibu loota. Linnamuna kõlbab ainult kõvaks keeta või taina sisse panna.